India gbadagbawo dome. Wodɔ aʋa tso Anago gbadagbawo dome. Wova dɔ aʋa tso Akuapim, Akimabuakua, Tsebitɔwo, Krɔbɔwo, Adãwo, Gɛawo kple mía nɔvi ɖeka Agavawo le futɔwo ƒe akpa dzi. Agavawo nye woƒe gbetakpɔlawo. Agavawo nye wo aŋlɔnuzɔlawo nɔ nutsotso nam eʋeʋakɔwo gblɔm mele fia. Agavawo. Agavawo. Agavawo nye aŋlɔgɔmezɔla ne ʋeʋakɔewo katã. Nukae va dzɔ? Nuka ta akpa ma va yi nenema? Enye be míwo katã míenye eʋeawo ye nàga akɔ enya ŋutinya kɔ tso nɔviwò gbɔ ava kɔ na futɔwo. Nuka ta wòle be akpa ma nayi? Ne àte akɔ akpa ma godzi hafi mía ayi ŋgɔa tɔgbi. Tɔgbi. Akpe. Aŋlɔ nyae ne menye gbɔgblɔ nàko ha xɔ koe na ma la. Aŋlɔ nyae ne menye gbɔgblɔ nàko ha xɔ. Nui ko medzi be nana mana nànya afia nye be agavawo mele ʋewo ƒe akpa dzi le aʋa aɖeke me o. Si nyuie tɔgbi. Aʋa yawo katakatakata ŋlɔ wɔ tso bali nuƒunu, e, sagbadre, datutagba, ƒunuʋa, talentoʋa, e, E, aʋawo neva, Glovaʋa, Ketaʋa, aʋawo katã ŋlɔ wɔ, aʋawo katã ʋe Pekiʋa, aʋawo katã ʋe dukɔ wɔ kple ʋe ƒuʋakɔ wɔ, agavɔwo mele nɔvi eʋeawo ƒe akpa dzi o. Aʋa ɖe sia ɖe ʋe ƒe eʋeʋakɔ na wɔ, agavɔwo nɔna ƒutowo ƒe akpa dzi. Xemaa, mieti da ge ɖe ka dzi o, elabe avu medzia vi ɖe dutoƒo o. Ɖomahi nanee ve o, ɖomahi nanee nye ʋiʋlia, ɖomahi nanee nye nua, tɔnutɔwoe gblɔe, ɖomahi nanee nye nua, miate ŋu agblɔ o. Akpe tɔgbi mi dzi. Ye akpe nukpɔlawo miegale edzi ɖeka wɔm kple mi le Ʋenyigba TV dzi ta enu ya ne dzɔ hafi eh, Datsutagba ƒe aʋa nadzɔa, nu yi ke nye enua koŋua, nu yi aʋa la vea, ya gblɔm be míele. Aʋa dze gɔme tso ƒunu, ƒunu ʋe ya ke wowɔ ɖe kpɔkplɔ me 1865 si ke nye ƒe akpe ɖeka alafa enyi blaade vɔ fi mee nua dze gɔme le hafi va do aʋa. Fifia, nukae va dzɔ? Aʋakɔwo katã míegblɔ fia, wodo aʋa, ho aʋa gbɔna, ke yewo gbɔna, wova ɖo edzidome. Adzidometɔwo be fifia, fia yewole fia, yewome mɔ ɖe gawɔ to yewoƒe anyigba dzi o. Si ke nye mekewo ma o. Eʋeʋakɔ do aʋa gbɔna. Aʋakɔwo katã me yɔ tso India, Anago, Sikaƒuta ƒe ʋe, wo katã woho gbɔna, gbɔna ve aʋa si ge kple eʋeʋakɔ le Aŋlɔnyigba dzi. Ke yewo gbɔna, wova ɖo Adzidometɔwo ƒe anyigba dzi. Adzidometɔwo bla akpa, bla gbadza, ƒu aʋa sa ɖe anyi. Nya be wogbɔna, wose afli be wogbɔna ta woʋua, woƒu aʋa sa ɖe anyi nɔ wo zɔm. Ke yewo susɔviwo ge ɖe woƒe anyigba mea, dzidometɔwo kpe aʋa kpli wo be gbã kple tsɔ yewo meme ɖe to yewoƒe anyigba dzi ava wɔ aʋa kple yewoƒe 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 ŋgɔtɔwo, yewo nɔviwo. Gbeɖe! Edzidometɔwo le aʋa kpli wo, ewu ŋkeke ŋkeke etɔ̃ wole aʋa kpli wo. Evɔ aʋa menye aɖidometɔwo ƒe aʋa hã Kura o. Aʋa wònye nye dzidometɔwo ƒe aʋa. Gake fiye ƒuto ɖo be yewoava ya si aʋa la, womeɖo afi ma hafi ʋu ɖo dzidometɔwo ƒe aʋa kpli o. Elabe dzidometɔwo gbɔgblɔm be zi ale si ke wogbɔna va aʋa wɔ ge kple yewo katã, yewo yewomaɖe mɔ to yewoƒe anyigba dzi ayi o. Yeƒe aʋawo dze gɔme o. Ta dzidome adzidometɔwo kpe aʋa kpli wo ŋkeke etɔ̃, ŋkeke ene, aʋa dzi wole, ame aɖeke meɖu dzi o. Ke gbedeasie tso Ɖusi fiagã gbɔ yi ne mia fiagã Dzokoto be gbedeasi ne yi na dzidometɔwo be nu ɖe mɔ nu nɔ tɔnyigba me nɔ va yewo le klalo. Yewo medzidzi anya o. Fiagãwo ɖe gbe be ne ɖe mɔ nu. Dzidometɔwo gbugbɔ ɖe megbe gbugbɔ mɔ bubu to ʋudu ze mɔ yina ɖe aŋlɔwo kpe ge awu dzadzra ɖo anɔ wo dzɔm. Yewo nya gbe dra asi wo nu ko ko wodzi mɔ bubu to kama ado ŋgɔ ava ava ge ɖe aʋaʋakɔ ma nu klalo. Ke yewo so tɔ woso amugã le adzidome. Amugã tso go gbɔna ye nye aʋa dzidometɔwo kpe blo yewo me mɔ ɖo ge woato yewoƒe anyigba me. Ye gbedeasi ava no be nu ɖe mɔ nɔ wozã dzidome ƒe akpa ma so amugã va do ɖe amuɔ godo. Ke yewo so amuɔ vɔ wogbɔna va Mafito ƒe anyigba me to ge Mafito be fia fifia. yewo yewo ma ɖe mɔ to yewoƒe anyigba me o. Mafiwo kpe aʋa kpli wo. Wole dze wu ŋkeke ene. Aʋa le tome tsika ŋutɔ. Gbedasi gatso mia fiagã gbɔ be no ɖe mɔ ne futɔwo ne wova kple susu be ʋeʋakɔ katã da zrɔ̃ ɖe wo me yewoa ɖe to ɖe wo. Ta woa no ɖe mɔ ɖo gake wo no ʋã kaba woava kpe yewo le mɔ dzi loo. Yewo hã yewo le mɔ dzi gbɔna. Ta no ɖe mɔ no gbɔna yewo hã ƒo ge wo atso ɖe tsitsina ke nua ŋutɔŋutɔ dze gɔme. Ta mafiwo se gbe ɖeɖa tso aʋafiagã gbɔ woɖe mɔ nu woto woƒe anyigba me. Yewo ɖe mɔ no ko ko wodzi mɔ kpuiwo to kpakpakpakpa. Wova ya sɔ kple aʋalɔgowo le klalo eƒu aʋasa ɖe anyi futɔwo zɔm. Fonye ŋke va dzɔ yewo le dzia fifia adzidometɔwo, avenɔwo kple mafiawo wova ƒu aʋasa ɖe anyi ɖe gbegbea me enɔ wo zã. Akpa ka godzi mɔ? Bi afi ma ɖo ge. Ok, akpe. Avenɔwo, adzidometɔwo kple ma, mafiawo va ƒu aʋasa ɖe anyi nɔ woƒe aʋadzedze kpɔm fi woto gbɔna wova ƒu aʋasa ɖe anyi nɔ wo zɔm. Aʋakɔ tɔwo be yewo me lala ge yewoƒe aʋafiagãwo nava hafi nua nadze gɔme o. Ta avenɔwo, adzidomawo kple mafiawo wova ya ƒu aʋasa ɖe anyi nɔ futɔwo zɔm be ne wova ɖo yewoƒe liƒoa dzi kɔ nu bubu gazɔ ge. Elabe fifia woɖe mɔ na wo be yewo ne ɖe mɔ to woƒe li woto yewoƒe liƒowo dzi fifia wole gbea me gbɔna. Fifia futɔwo va to wova ɖo fia aʋa ŋutɔŋutɔŋutɔ va gbɔna ve klenua dzo aʋa ŋutɔŋutɔŋutɔ gbɔna ve edzo bi ge la ye nye ele avenɔ, akatsi, xavi kple tɔve dome. Ta fifia ye futɔwo va cross tɔ dzi, tɔdzi ƒe tɔsisia vɔ fifia wova ɖo tɔve ƒe tsitsina. Fi ma godzi avenɔwo, adzidomawo kple mafiawo ɖe to ɖo aʋa dze gɔme. Datsudama ʋa dze gɔme. Woɖe afukpa na wo hafi aŋlɔ nɔ va. Fifia aŋlɔ ƒe akɔwoa, woma ɖe hatsotsotso me. Ɖusiawo woawoe ƒo ʋegome ƒe alɔgowo, ƒuta ƒe alɔgowo, ɣedzeƒe ƒe alɔgowo kple dzikpa ƒe alɔgowo le ɖusi fia ƒe kpɔkplɔ te yenye kposegi evelia ƒe kpɔkplɔ te. Ke mia fiagã ƒe aʋalɔgowo nye aŋlɔwo ƒe akpa aɖewo, aŋlɔ ƒe alɔgowo, avenɔ ƒe aʋakɔwo, adzidome ƒe akɔwo, mafiawo ƒe aʋakɔwo kple tɔnu ƒe akɔwo katã wole mia fiagã Dzokoto ƒe kpɔkplɔ te. Fifia mia fiagã kple ɖusi fiagã aʋakpowo ƒe ŋkume. Ɖusi fiagã aʋanɔe ɖe ata dzi nɛ. Mía zɔzɔm aʋa dze gɔme xɔ wole wole gbea me gbɔna womeva ɖo fia tututu aʋa amewo dom ɖe fia womeɖo afi ma ɖe o. Dzokoto ya ɖeko ɖo du ɖa be yewo le mɔ dzi gbɔna ne wole aʋa ɖe asi. Fifia aʋa dzɔ tsika ŋutɔ. Avenɔwo, adzidomawo kple mafiawo kpe aʋa kple aʋaŋlɔƒu eʋeƒuʋakɔwo. Ŋke va zɔ agavɔwo va kpe ɖe eʋeʋakɔ ŋu agavɔ va kpe ɖe futɔ ƒe akɔ ŋu va kpe aʋa kple nɔvi eve etɔ̃wo le mɔ dzi. Menye nuvi kura o. Agavɔwo wɔ ɖeka kple eʋeʋakɔwo kpe aʋa kple avenɔwo, adzidomawo kple mafiawo. Menye aʋavi o. Aʋa dze gɔme katãe va. Xeya gblɔ ne lea. Koe katã ko nye etɔ to ƒe aʋa ni ya ŋgɔme masemase. Ƒunuʋa ko dze gɔme ƒe akpe ɖeka lɔƒo anyi blaade vɔ etɔ̃. Woɖo aʋaŋgɔnɔla Gordon ɖa be neva Va tɔtɔ ko ye ko nye mia katã he mia Ke katã. Gordon trɔ dzo yina eva de Christmas tu. Kɔ do klenɔ aŋlɔwoe aŋlɔ be menye klenɔ yewo nye ede tu ma ko yewo kaka hlẽ. Ya ŋlɔ ɖe ʋu ɖe tɔ dzi va ɖe to ɖi kple yewo aʋakɔ katã ame aɖeke medro agbagbo. Woɖe ta le wo katã ŋu ƒo ʋuwo katã tɔ katã. Ya gblɔ me ye ko he nu ya katã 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 va kɔ ƒu Ye ko anyi. hadze adzidome gatsuta va katã. Ko nye be wo katã wova ƒoƒu le afi ma. Ya ʋa aleke nuwo gakɔ yi dzi. Akpe tɔgbi fifia woɖo tɔve ƒe titsina ta aʋa fi tutututue nye aʋa ƒe gbadzi tututue nye ele akatsi, avenɔ, xavi kple tɔve ƒe titsina le gbegbea me. Tsitsiwo ne ŋkɔ teƒea be Datsutagba. Wogayɔnɛ be wogayɔnɛ kpuie hã be Vutegbedziʋa. Vutegbedziʋa. '' Akpe tɔgbi. Fi ma ma Adzidomawo kple mafiawo be yewomegalala ge akpɔ futɔewo zɔzɔm bibibibi aleke ava ya nye aʋaƒu aŋlɔƒu tɔwo le ƒu ava ya ava ya ava ava ya to zi aŋlɔ dukɔ ne yewo ye ko kpɔ aʋa kpli wo le gbegbea me. Ta gbegbea me afi ma ye wova xaxa wo ɖoe ma. Heya gblɔ ne la dzokoto xewo ɖe to ɖe wo. Ɖusifia gakposegi xewo ɖe to ɖe wo. Fifia avenɔwo, adzidomawo kple mafiawo lé aʋa ɖe asi hafi woƒe aʋaŋgɔnɔla dzokoto va ɖo kple yewoƒe aʋakɔwo. Xeya gblɔ ne la wolé aʋa ɖe asi, ɖusifia gakposegi evelia kple yewoƒe akɔ va ɖo, woɖe to ɖe futɔwo zɔ. Fifia aʋa zɔ. Gatutagba ʋa Edze edzɔ. gɔmee ma. Avuléƒe meva li o. Wole gbadzi ʋu kekekekeke eƒe akpe eƒe ɖeka wu nu. Ƒe akpe ɖeka lɔƒo anyi blaade vɔ etɔ̃ si ke nye 1865 wu nu. Woge ɖe ƒe evelia me. Wole aʋa dzi. Ame aɖeke womedzi ɖula kpɔm o. Ame aɖeke medzi ɖum o. Ame aɖeke me Aʋa eɖokui kɔm edzi o. Menye aʋa vi o. Ame aɖeke mabɔ kɔm edzi be ye dzi ɖu ta edzi ko wole. Fifia wova yi ɖe aʋasaɖa me. Aʋafia gãwo tso nuto nuto nutowo ƒe aʋakɔwo nunɔlawo katã va yi ɖe aʋasaɖa me. Ne Ne meva aʋasaɖa mea, mako ŋuti ne amee nye ʋevi mese ʋegbe aɖewo gɔme o. Aʋasaɖa mee be woyi ɖe takpekpe aɖe susu tso amewo dzi wototo ka si aʋa ŋkutɔe ye nye aʋasaɖa me. Ko nu ma katã yi dzi afɔ ma ɖeɖe katã yi dzi le aʋagbea Aʋagbe dzi aʋagbe dzi wo ame aɖewo de xa ko le aʋagbe dzi. Woƒe nunɔlawo dzu ŋudzɔ wɔ fia ɖe ne wogaɖe xa anɔ susu tsa. Eya gblɔ aʋa le tom wɔ tu dama wɔ fia ɖe ne wogatsake susu. Wonye aʋaŋgɔnɔlawo. Wogblẽ aʋa ɖe wo teviwo si wòtu da ŋuti ka. Woɖe kpɔ va susu tsã. Mɔ ka dzi yewo toto ge? Ƒe ɖeka wu nu va yi. Yewo me naneke gɔme sem o. Le ƒe evelia me. O ƒe evelia me. Fifia le aʋasaɖa ma mea, ye Batɔtɔwo ƒe aʋaŋgɔnɔla ɖeka ye wòtso do abɔ ɖe dzi be yeaɖe ŋkɔ na ye ɖokui. Ye ŋkɔe nye Adominakpa. Adominakpa. Kpa. Tɔwia gɔme ɖe. Ye ŋkɔe. Ok. Ebe ye ŋkɔe nye Adominakpa. Gake woƒona ɖe nɔe be Adokpakpa. Akɔtame fiame wonɔ dzime lulum. Ŋkɔ sesẽ ɖe ma o. Adominakpa. Akɔtame fiame Ne le wonɔ tɔgbi ƒe agbalẽ hã dzimea, ŋutinya wo katã le tɔgbi ƒe agbalẽ me. Midze agbagba ne miadi agbalẽ ne miake ɖe eŋu. Ta tɔgbi ne ame aɖe le agbalẽa dzima, di be yease ŋutinya tsitotsitoa, yeage ɖe tome, yeaku me. Aleke wòge hafi ake ɖe agbalẽa ŋu Tɔgbi akpe. Nenye be nedzi be yeake ɖe gbalẽa ŋu ase nyawo katã xɔe tu míele ne ʋedua katã be ʋedua ne nyɔ yease xotutɔ ƒe amikenua ne ke ɖe gbalẽa ŋu. Gbalẽa ƒe ta nye nye tɔgbi ŋa tɔgolo ƒe agbeme ŋutinyawo. Akpɔ gbalẽa ƒle. Nenye be kaƒomɔ ya ke ka asi o. 0242 137967 alo 026 4169231. Ke nenye be nele aƒe ne yi ɖe akpade store le aŋlɔgã agbalẽ le afi ma nakpɔ ƒle bɔbɔe. Enyewo dzi nele be yeasa heya ɖeko míete medzro ɖeka ɖeka ɖeka. Nyuie tutututue tutue zɔ le aʋamagbe dzi. Kalẽtɔwo ke nome wowɔ aʋa woƒe ŋkɔwo kpɔ ge le afi ma. Nyemetia ɖe ŋkɔ na ame sia ame le afia o. Ta aʋafia gã, ɖusifia gã kple miafia gã wo ko mate ayɔ. Gake kalẽtɔwo ke le klalo le aʋasaɖa me hafi aʋa ma te eɖu dzi bɔbɔea, meɖe ŋkɔ na aʋakalẽtɔ mawo katã le agbalẽa me. Batɔfia gã ma Adominakpa akpedada yi nɛ kple yewo dukɔ katã alo ƒu ƒu asi akɔta be aʋa manya si o. Za ŋkunu aɖe zɔ tso tɔgolo ƒe adekpɔ ma eve me hã vavã. Akpe ne wo. Akpe nukpɔlawo be miegale dzi ɖeka me kple mi le ƒe Anyigba TV dzi. Ŋkɔ nye nye Christian Adiabo. Azɔ mazã mɔnukpɔkpɔ ya mada akpe ne Nusilins eƒe English Dictionary. Wole agbagba dze ŋutɔ ne me ke ɖe ŋu adze agbagba ne nàdi Nusilins eƒe English Dictionary ale be nàte ŋu asrɔ̃ ʋegba dodoea akuakua. Midze agbagba ne miadi. Ne miele online alo Google a, miekpɔ ge le afi ma. Miekpɔ ge le Amazon. Nusilins eƒe English Dictionary ne mia ake ɖe ŋu. Ŋkɔ nye nye Christian Adiabo alo Civist nye ŋkɔ nye. Magazã mɔnukpɔkpɔe mada akpe ne Kinlaye. Ye nye ame yi ke le emɔa ƒe megbe hafi le mɔ ƒe aɖaŋu ɖem hafi va miaƒe mɔ dzi. Akpe na mi. Akpe ɖe mi katã. Eʋawo mi nyɔ hee. Tɔgolo ƒe adeka anyigba.